θετικό παρόμενο είναι ο Ρίεμ. Βέρνια δύο ολού έφερε χείμενα καβλέ. Η Ρέμ κοίτα νουσαβλέ. Βέλ αρτερχόκ η αμοσόν. Ο Νεγκόρκ με θύπη θέα κανόλα καί. Τέλο γκάτ κανού πεθέν σε μελα πάσπα χβέρ. Ο Ερβί Μαρμπιέλ μα ρεκοβιό μα βέλ. Βέλ δεν πήγε ότι είσαι μπόν μα με λιθρή για ον ανώδια ον η τραβόρε μπέλ τα να ραμιώ θεατέ. Μακρούλι. Αρμπιέλ είναι ένα ελ χουαρτέρ γεμ. Είναι νέα αρχηγέν με τη μεν. Θα είναι θύπη πόντε πριν χουέχ. Δεν αρ σκορ αρ μπαρκαρ αρβέ. Τζοί γολ γος Νίλ Τζενκίνς. Αν Ερβίν Κάις Ρόβιν Μακπράιντ. Σκαρμές πόντε πριν με την ελ τέξτα το δύο. Now with high Paul John, Richie Collins on Tivewn. Moon oedd wedi dwy'n. Ond mae'n siŵr i fod nhw dros yr ysglis. Chwared ysgyfynig iawn gan flaenwyr Pontypridd yna. Fe welwn ni hyn, Hew, os ydych chi'n cofio, rai o thosau nôl lan ym Pontypridd. Ac nes i'r sylw prynu yn yr goffa i o'r chwarae blaenwyr Pontypool pan o'n nhw ar ei gorau yng nghanol y 70au. Sefyll ar ei tra, cadw'r bel ma'n fyw. Mae dim yn bach rhi beth falle. Fe ddylsau bod yn gyffyrddus ond dyw i ddim Procter yn ei gollwng i. Mas at Ian Evans. Wel, fe wnaethon nhw adfer y sefyllfa yn dda. Ond mae teimlad gen i y bydda cefnwr greddfol wedi dal honna ar y cynnig gyntaf. Ond na, Procter, mae'n wynebu'r bel yn hytrach na throi cefn. A mae e'n ffodus tawsia nôl ar ath y bel a'i fod e wedi chalu a fod Ian Evans yn cefnogi. Bod y pryd wedi deall hyn i'r dim ac yn defnyddio'r dacteg na yn gyson iawn trwy'r hanner cyntaf yma. Cofio llynedd yn y rownd derfynol rei i lanellu chwarae Neil Bwbier fel cefnwr. Hwnnw hefyd mewn safle anarferol ac fe dalon nhw'n ddrud wrth i gic uchel gynnar gan Gaerdydd arwen at gais i Mike Hall. Ac fe welson ni ar y strade yn y rownd flaenorol hefyd Procter yn gefnwr ac yn gollwng cic gynta'r gêm i'n uchel gan Robert Hawley a hynny'n rhoi 3 pwynt hawdd cynnar i Ben y Bont. Felly, mae yna botensial ymosod ynddo fe yn sicr, ond falle bod nhw'n ildio rhywfaint o gydernid am ddiffynol er mwyn cael y potensial hwnnw. Dyna ni cyfyn hynny oherwydd un o gofynion cynta i gefnwr yw bod e'n medru dala'r bel. Gareth Simmons wedi cosbi Phil Davies o bosib am ddringo dros bawb yn y lein yna, a dyma drydydd cyfle felly i'r peiriant Neil Jenkins. Nid gordd dweud yw i alw fe'n beiriant pwyntiau, mae'n siŵr. Atgofion diflas i gan Neil Jenkins o chwarae'n erbyn Llanelli yn rownd gynderfynol cwpan. Fe gas ei halabant yr unig dro arall iddyn nhw gwrdd nôl y 1992. Hynny ar y cad drws nesa, y maes mawr, y maes cenedlaethol. Trydydd cyfle Neil Jenkins. Mae un ymwybodol fod eisiau cymryd mantes o'r gwynt yn yr hanner cyntaf. Nerthol a chawer eto. Mae cymaint o hyder yn y gic. Mae'n ei bwrwy'n gadar. Mae'n ei dod iddi yn sicr. A mae Pontypridd ar y blaen o 9-5 ar ôl 4 munud ar hugen.